Êlan glăt anai ak lah. Glăt anai hiam. Weh mơčak yơh anai. Anai dŏ apui, apui dih. Pơtar hmâo ôh apui. Anai hmâo apui mơyah, apui gieng, apui mơnot. Apui mơnot ta nao yơh. Apui mơyah anai ƀu nao ta, apui gieng ta thâo mơ̆ng nao yơh jĕ jĕ. Tŭm. Thâo mơ̆ng nao apui gieng. Ak yơh lah. Anai čê ak ơi, glăt. Mă klei klô hŭp, hŭp čet đôč. Anai yơh čem čă muŏk mơ̆. Mă kơ biă, lăk yơh klă, lăk yơh klă kơ wơr kơ thâo pơgi. Gih pơlăk. Gih thâo yua anŭn video kơ thot anŭn hŏ. Video kơ quay anai. Pă kơ nao anai. Gih ƀuh. Anai, anai apui gih čơnai anai. Pơt apui gih čơnai. Pơt apui điêt anai. Đing pơt anai pơtŭt. Dih. Mơsĭt đô hiăt, mơsĭt pŏk. Mơsĭt hơđăp. Em hơi. Anai, sra hiăt anai, anai. Kyâo anai. Wow, mơ̆ lai kyâo. Mơ̆ djai ôh, ta lăng lai wow, mơ̆ djai ôh. Anai, anai. Đa nanao, yua pơtă kơ anai klăm anai mơ̆ng năm ƀĕ anai. Nong đai anai. Mơ̆ng 12, mơ̆ng 12 anai kơ anai mơ̆ng đai anai. Ôh, klăm. Anai wơ̆t mơ̆ng hră Ơi Adai lĕ. Pô tơčao pơtao Ơi Adai ñu ƀu čang apui, ñu ƀu čang yang gơ̆, ƀu čang yang blat ôh. Tui anŭn ñu đai nanao. Đai tơlơi bơngač Ơi Adai. Čang apui čang đai nanao. Anai čak anai. Sa wơ̆t anai jĕ wơ̆t čak kơ anai. Anai mơ̆ jĕ čak kơ dŏ anai, wơ̆t anai čak kơ yơh. Anai, anai, čak anai dŏ anai. Čak anai nư sâo dŏ anai. Anai, tơlơi hơdip pơ anai anai. Čak glŏk glŏk. Pơ anai ñu ƀu khĭn ôh ngă čak glŏk hă pơtă dih. Dŏ 12, 13, dŏ 15 tal, dŏ anŭn ƀơi. Khĭn ôh ngă čak glŏk. Tui tui mơ̆ hră Ơi Adai, anŭn pơ ngă čak glŏk ôh. tŭ kơ xe anai. Anai jĕ yơh. Jĕ sang. Anai. Anai lăng xe kâo anai, anai. Xe kâo pơ anai. Anai mă lăng xe kâo pơ anai. Anai xe sang mơ̆ dŏ anai. Anai, hăng kă peh pơtâo anai. Pơtâo mơai, mơai anŏ. Bơl tuet. Anai sat hăng ka anai. Sat hăng ka anai. Tŏ anai. Năm păk gô hiăt gô ñăm ƀŏk anai tơ anai. Jĕ sang mơi anai. Anai măng anai, khuă anai. Anai sat anai dêh. Sat pơ dêh tŏk pă dêh. Pă dêh sat mơi dêh. Anai sat mơi. Anai lăk anai. Mơ̆ đe sat yơh anai. Kă tơl pô anai mơ̆n tŏp mơi ôh anai. Anai ñan yut anai. Ñan yut anai ta, ta čŭt anai ñu phai pơ ƀiŏp. Ta mŭt anai anai. Anai mŭt anai anai. Anai kĭ pơ, anai kĭ măng. Ta čŭt anai anai. Čŭt anai. Lĕk pă anai, sŏ mrô pă. Anai sat mơi yơh anai. Anai, anai sŏ anai, anai, anai. Tơl mrô pă, anai mrô sang mơi. Anai. Anai phai pơ măng. Anai lăk anai. Anai sat mơi anai. Anai mŭt anai sat mơi dŏ anai. Anai. Ôi, rai bĕ. Ơi. Anai kuai ƀiă dêh, kuai kơ ñu anai. Anai kuai kơ. Anai, ƀing, nhà bác Olu. Anai, anai ƀing mai dơi, ƀing ngă, yang dơi hmơi ñu anai, mă kiak, mă kiak, rai mơi pô. Mĭ Mhat anai. Anŭn hŏ, ƀai hŏ. Anŭn hŏ. Mơi gĕt hă.